Nyob zoo kuv ib tsoom mloog sawv daws, zoo siab hnub no peb kuj rov qab los sib ntsib dua rau zaj neej neeg no. Hnub no kuv kuj tau txais ib zaj neej neeg uas faj tuaj ntawm ib tug niam hluas tuaj. Nws lub hnub nyoog kuj tseem hluas hluas kawg nkaus li, tiam sis nws kuj xav muab nws lub neej xa tuaj rau kuv tham es ua ib txoj kev kawm thiab kev qhia nyob rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog ua ke yom. Ces lub sij hawm no kuv kuj yuav los thov caw nej sawv daws los nrog kuv mloog zaj neej neeg no thaum pib txog thaum xaus seb nws yuav zoo li cas. Thiab tsis tas li ntawd, cov neej neeg uas kuv tham hais tas los hais dua thiab, kuv tsuas yog tau txais tuaj es kuv tham raws li kuv tau txais tuaj xwb. Es yog muab hais sab rau ib leeg tus twg lawm los kuv kuj thov zam lub txim pub kuv thiab. Es lub sij hawm no kuv kuj yuav los thov sawv cev ua tus me niam hluas no muab nws lub neej coj los tham tawm seb nws lub neej yuav txaus tu siab npaum li cas yom. Xws li zaj neej neeg no kuj hais tias, kuv no yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob nyob Thaib teb. Kuv ib txwm no nyiam nyiam saib cov movie Thaib uas cov la khon Thaib no yom, mas kuv ib txwm pom thaum kawg lawm ces txhua zaj mas yeej yog phaj ej thiab nees ej no los tau sib yuav. Ces zaj movie ntawd kuj tau tag li ntawd xaus li ntawd yom. Kuv no yog ib tug me nyuam ntxhais xwb, kuv kuj xav hais tias ntshe lub neej tiag tiag yuav thooj li ntawd. Tiam sis nws kuj qhia tau ib yam rau kuv paub hais tias tiag tiag lawm, txoj kev ua neej tiag tiag mas txoj kev sib yuav nyuam qhuav yog kev kam pib koj lub neej tshiab xwb. Txij thaum koj hla dhau lawv lub taw rooj mus ua lawv nyab mus ua lawv poj lawv sev lawm ces koj lub neej txij hnub ntawd yeej hloov lawm. Koj yuav tau mus pib koj lub neej, koj yuav tau mus npaj koj lub neej, yug me tub me ntxhais kom puv vaj puv tsev es koj yuav mus ua ib tug nyab zoo, koj yuav mus ua ib tug niam tsev zoo. Nyob rau hauv movie, nyob rau la khon Thaib ces yog kev kam sib yuav yog txoj kev xaus ntawm txoj movie ntawd. Tiam sis nyob rau hauv lub neej, txoj kev sib yuav ces yog nyuam qhuav pib koj lub neej xwb, nyuam qhuav pib koj zaj dab neeg xwb. Txog txij thaum kuv loj hlob tiav kiag tus me nyuam hluas nkauj, hnub nyoog nyuam qhuav muaj 14 15 xyoos xwb, kuv cov phooj ywg lawv kuj muaj hluas nraug nplawg ntia lawm thiab. Yus no ua ib zaug me nyuam ntxhais, yus cov phooj ywg muaj tag ces yus yeej ntshaw ntshaw muaj ib tug es mus nrog lawv sib tham, es thaum nyias tau nyias khav theeb hais tias koj muaj tus hluas nraug nyob lub zog no los kuv muaj ib tug nyob lub zog no thiab. Kuv tus hluas nraug wb nyob rau lub sij hawm ntawd wb kuj kawm ntawv nyob ua ke, ces lawv kuj hais tias tus no nyiam tus ntawd es lawv ua hluas nkauj hluas nraug, wb kuj los ua hluas nkauj hluas nraug thooj li lawv thiab. Ces koj kuj hais tias ua los ua, kuv kuj ua koj tus hluas nkauj, koj kuj ua kuv tus hluas nraug. Yuav hais txog txoj kev hlub hais tias koj hlub kuv tawm plaws ntawm koj lub siab, ho kuv yuav hlub koj tawm plaws ntawm kuv lub siab no yeej tsis muaj. Tsuas yog hais tias koj vwm rau kuv, kuv vwm rau koj ib vuag xwb, nws yeej tsis yog kev hlub tseeb tiag tiag. Ua me nyuam tub me nyuam ntxhais hnub nyoog me me xwb, tsis paub tom ntej tsis paub tom qab, yeej tsis txawj xav. Ces pom lawv sib hlub sib nyiam los koj hais tias o lawv twb ua li ntawd ua li ntawd, wb kuj ua li lawv thiab. Ces nyias taug nyias sib lawv liag ua li tej kev yam zoo los ua, tsis zoo los yeej muaj tag nrho li. Nyuam qhuav sib tham muaj tsis txawg lub hli xwb, ces peb muaj ib tug phooj ywg ntawd nws ho muaj me nyuam nyob rau hauv plab, ces nws niam nws txiv no kuj cem cem kawg nkaus, lawv thiaj li muab nws quaj tawm ntawd tsis txhob kawm ntawv lawm es cia li mus yuav nws tus hluas nraug ntawd. Ces thaum ntawd nws tus hluas nraug thiab nws nkawd kuj tau tawm ntawd es lawv mus sib yuav lawm. Ces muaj ib tug phooj ywg mus sib yuav lawm ces yus no ho kho kho siab, xav hais tias ntshe txoj kev sib yuav no yuav zoo li ib yam hauv movie hauv cov la khon Thaib. Yus kuj ntshaw ntshaw xav mus sib yuav thiab. Thaum ntawd ces kuj los hais rau yus tus hluas nraug hais tias, o, laj laj kawm ntawv lawv yuav txiv yuav poj niam tag lawm, kho kho siab es koj puas kam yuav kuv? Yog koj kam ces wb kuj mus sib yuav. Kuv tus hluas nraug wb kuj sib tham thaum ntej ces kuj tham tso dag tso luag xwb, tiam sis ua mus ua tuaj koj kuj muaj siab xav yuav kuv, kuv kuj muaj siab xav yuav koj. yeej tsis paub hais tias kev hlub yog dab tsi, tsuas yog paub hais tias lawv ua li no li no es wb yuav ua li no li no thooj li lawv thiab, tsuas yog paub li no xwb. Koj los tseem hluas hluas, kuv los tseem hluas kawg nkaus li thiab. Ces pom lawv sib yuav nplawg ntia lawm thiab, yus kuj kub siab. Kuv tus hluas nraug wb kuj tau sib tw los sib yuav ua ke nyob ua ke. Xav hais tias ua lub neej es ntshe yuav mooj mooj li thaum koj nyob ua hluas nkauj hluas nraug es dhia ua si rau qhov ub qhov no, niaj hnub nyob leej xov tooj, niaj hnub hu xov tooj rau tus ub tus no, leej Facebook tej, saib YouTube tej. Xav hais tias lub neej ces ntshe yuav mooj mooj li no, es niam thiab txiv lawv tseem yuav nrhiav nyiaj xa tuaj rau koj nyob noj nyob haus xwb. Thaum mus ua kiag yus lub neej lawm ces ib npam ob npam nyiaj los yog koj tsis khwv koj yeej tsis tau noj. Yuav kom koj ua tau ib tug nyab zoo ces tus tub los yog koj tus txiv yuav tsum ua ib tug txiv zoo rau koj thiab. Thaum uas koj los ua nyab lawm, txoj kev yuav hais tias tha khaub peeb zoo zoo nkauj, hnav khaub ncaws luv luv es koj yuav tawm kiag mus ua si rau qhov ub qhov no, koj ua tsis tau li no lawm. Koj yuav nyob hauv tsev ua mov ua zaub noj, niam pog thiab txiv yawg lawv los txog, pluag tshais pluag mov pluag su los yuav tsum muaj rau lawv noj tag nrho. Es koj yeej tsis muaj lub sij hawm yuav los tu koj tus kheej kom zoo zoo nkauj, koj yeej tsis muaj sij hawm uas yuav los hnav khaub ncaws zoo zoo nkauj, tha khaub peeb zoo zoo nkauj es mus ncig tab laj rau qhov ub qhov no. Koj ua li no ces lawv yuav hais tias koj yog ib tug nyab tsis zoo. Yus ces ho yog niag nyab uas los xab ntaus los xwb. Tej yam uas yus xav xav ua li thaum yus ua ntxhais hluas nkauj nyob, tiam sis yus kuj muab xav hais tias yus tsis yog nrog yus niam thiab yus txiv nyob li qub lawm. Tam sim no yus los nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob, yus yuav los saum ua zoo ua neeg zoo lawv thiaj nyiam yus thiab. Ces tej yam uas koj xav ua, tiam sis koj muab saib los lawm hais tias ua qhov no mas ntshe yuav tsis zoo, niam pog lawv yuav tsis nyiam. Ces koj yeej npaj koj tus kheej kom zoo zoo es koj ua qhov zoo xwb. Tiam sis lawv tus tub ces yog lawv yug, lawv tus tub yeej xav hais tias kuv kuj tseem yog kuv niam thiab kuv txiv tus tub li qub, tsis yog kuv muaj poj niam lawm xwb. Txoj kev hluas txoj kev ua si li qub los kuv tseem ua tau. Thaum peb nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab ntawd ces koj zoo zoo siab koj tau kuv los nrog koj nyob, kuv los zoo zoo siab kuv tau los nrog koj nyob. Ib hnub no wb yuav tau sib ntsib sib pom hlo ib hnub tsaus ntuj. Kuv xav hais tias ntshe tsis muaj hnub kuv yuav dhuav koj, koj los xav hais tias ntshe tsis muaj hnub koj yuav dhuav kuv. Vim hais tias thaum ub wb kawm ntawv ces thaum lawm ntawd los nyias yuav mus nyias tsev, koj yuav mus nyob koj ces nim sib ntsug deb lawm thiab. Tiam sim no kuj nyias taug nyias zoo siab hais tias wb yuav tau los nyob ua ke tsis sib ntsug deb li. Ces kaj ntug plaws koj nim zoo siab hlo kuv nim zoo siab hlo, sib tuav teg taug kev nrog niam pog thiab txiv yawg lawv mus ua liaj ua teb ib hnub tsaus ntuj rov qab sib tuav teg los tsev. Tej laug thiaj li muaj ib lo lus hais tias nco lub neej peb tag kis. Lub neej peb tag kis ces yog zoo tshaj plaws lawm xwb. Dhau li ntawd ces koj mam paub hais tias ua neej tsis yooj yim kiag li. Kuv tus txiv Vam Vam yuav mus nrog phooj ywg rau qaib sib ncaws, yuav mus haus dej haus cawv, yuav mus ua si rau qhov ub qhov no. Kuv hais rau nws hais tias yog nws mus ces coj kuv mus thiab. Nws hais tias ua ib nyuag poj niam es yuav caum qab mus ua dab tsi. Ces yus hais tias yog koj tsis pub kuv mus koj kuj tsis txhob mus thiab. Ces ob tau sib ceg los thaum no, nws yuav mus los koj tsis pub nws mus, koj xav nrog nws mus thiab los koj mus tsis tau. Ces nws los pib dhuav koj, koj los pib dhuav nws lawm. Nws hais tias nws li no nws tseem ua hluas tsis tau txaus, es nws cia li los yuav tau yus lawm xwb, es nws tseem hluas hluas nws yuav mus nrhiav nws qhov kev lom zem. Es yus ne, yus kuj twb tseem hluas ib yam nws. Tsis yog hais tias nws hnub nyoog nyuam qhuav 10 xyoo es kuv hnub nyoog yog 20 xyoo es kuv muab nws ntes los yuav. Yeej yog wb hnub nyoog ib yam nkaus, wb yeej txaus txaus siab es wb los sib yuav. Ua cas nws ho los hais lo lus li ntawd rau yus? Thaum no tub qaug yus lawm thiab. Kuv tus txiv khiav nrog phooj ywg mus ua laib ib hnub tsaus ntuj lawm ces kuv npau npau taws, kuv hais tias tas tseeb, nws no nws nim ua cuag li yus no, nim tsis muaj siab muaj ntsws ib yam nws. Nws mus los kuv mus thiab no ces kuv khaws khaub nab tsuag tsuag es kiag kuv lub nab ces kuv cia khiav mus tim kuv niam kuv txiv lawv lawm thiab. Niam pog ntsia ntsia yug, txiv yawg ntsia ntsia lawv tus tub xwb, lawv tsis feem hais li cas thiab. Kav liam nyias mus nyias, nyias loj loj nyias tas lawm, nyias muaj nyias lub neej thiab. No ces kuv tus txiv mus laij hlo ib hnub los txog kuv pawv lawm. Niam pog thiab txiv yawg cem cem hais tias, koj ua ua laij es nyab twb khiav mus lawm, kav tsij mus tos nyab rov qab los es tag kis peb yuav sawv ntxov mus ua liaj ua teb. Thaum ua ntej sib yuav tsis ntev ntawd, ces thaum twg yug khiav mus rau yug niam yug txiv, nws kuj tseem xav tuaj tos yug, nws kuj tseem tuaj hais lus zoo zoo es ntiag koj zoo zoo rov qab coj koj mus tsev. Vim yog txoj kev uas koj tseem hluas heev, kuv los tseem hnub nyoog me me xwb es yeej tsis paub tab. Los txog ces nyias taug nyias kov nyias lub xov tooj, seb Facebook seb YouTube rau ub rau no. Kuv ces kuv tseem xav hais tias, o, yuav mus ua mov ua tshais ua su noj es yuav mus pab niam pog lawv ua liaj ua teb ib nyuag khaw es mam los saib xov tooj. Kuv tus txiv ces niaj hnub nyob rawv es zov nws lub xov tooj xwb li. Tog peb Hmoob muaj ib lo lus hais tias, nyob dhuav tsis quav, nyob taus tsis paus no kom yog yeej muaj tseeb tiag tiag li. Kuv tus txiv wb no nyuam qhuav los sib yuav tsis ntev, kuv nyuam qhuav muaj kiag ib plab me nyuam twb tsis tau los yug. Kuv tus txiv no twb pib pom kuv tsis zoo nkauj lawm. Niaj hnub niaj hnub kov xov tooj ces tsis mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob hauv xov tooj lawm thiab. Thaum no yug pom tias yug tus txiv no tham hluas nkauj lawm, khib siab thiab mob siab tshaj plaws. Ces ob niam txiv sib ceg sib ntaus lauj. Kuv khib khib koj ces kuv muab koj ntaus, koj los ntaus kuv, koj tsis nyoov kuv li thiab. Ces ua ces niam pog txiv yawg kuj dhuav kawg li tsis xav hais li thiab. Niaj hnub sib ceg rau qhov ub qhov no, koj chim siab tias koj khiav mus kov koj lub xov tooj, kuv chim siab tias kuv mus kov kiag kuv lub xov tooj thiab, yeej tsis xav hais tias yuav muaj siab los ua noj ua haus li. Los txog ncua thaum uas kuv los yug tau kuv tus me nyuam, ces kuv tus txiv no nws hais tias nws hluas hluas li, ntxhua khaub ncaws, me nyuam tej khaub ncaws los quav tej los ntxhua mas xuas nws ob tug ncev teg ntsab mas ntsab daim khaub ncaws mas ua tus qab qaib neeg mas ntxhua khaub ncaws los nws ntxhua ntuav ntuav ntuav. Yeej tsis muaj ib zaug twg nws yuav los pab nrog yus hloov ntaiv pawm tij rau me nyuam. Ntuj teb tag hmo me nyuam quaj quaj me nyuam tsis pw los nws yeej pw ua qaj qaug nyob xwb, nws yeej tsis paub hais tias nws yuav sawv los es pab koj li. Los ua ib leeg nyab mas tsis yooj yim kiag li, khwv tshaj plaws. Tib hnub koj ev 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 me nyuam mus ua ib hnub teb tsaus ntuj los txog los koj tseem yuav los phov mov noj thiab. Koj tus txiv ces los txog ces nkawg rau qhov ub qhov no mus nrog tus phooj ywg no tham tas ces mus nrog tus tod tham, tham tas ces los kov nws lub xov tooj xwb. Nws yeej tsis muaj yam hais tias yuav los txais me nyuam mus zov es yuav los zov me nyuam rau yus es kom yus tau tes npaj mov noj tej. Nws yeej tsis muaj lub siab xav yuav pab koj li. Nws tsuas yog hais tias tej no hauj lwm poj niam xwb, nyias ua nyias. Ib txwm yus nim xav hais tias yus yuav tau yus tus txiv ces ntshe wb yuav ua lub neej zoo zoo, koj yuav tsis dhuav kuv, kuv yuav tsis dhuav koj. Tiam sis no ces koj lub ntsej muag los kuv tsis xav pom koj los koj tsis xav pom kuv lub ntsej muag. Koj pw ces koj fee hlo koj ib sab, hos kuv ces kuv pw kuv fee hlo kuv ib sab xwb. Dhuav dhuav lub neej no tag siab nrho, los muaj me tub me nyuam lawm thiab ua tsis tau li cas. Koj khiav mus rog tim koj niam koj txiv lawm los lawv hais tias kev ua poj ntsauj tsis zoo ua es rov qab mus ua kom tej me tub me nyuam muaj niam muaj txiv khov kho. Yus ua tsis tau li cas yus rov qab los, los txog los nyob lub neej li qub xwb. Thaum no yus tus txiv no lub hnub nyoog kuj loj zog, nws kuj paub lawm thiab, txawj ntse lawm thiab, ua hluas nraug mas ua zais ntxhi, yeej ua tus ntse ntse, koj yeej caum tsis yeej nws, koj yeej tsis paub hais tias nws dag nws hais tiag li. Nws hais tias nws mus nrog phooj ywg ua yam no yam no, qhov tseeb nws khiav mus tham hluas nkauj ib hnub tsaus ntuj xwb. Nws ua tus haib haib kawg nkaus, nws ua zoo zoo nraug mas pleev neeb hom tsw qab nriag xwb, nws yeej ua yam li hais tias nws tsis muaj poj niam me nyuam li. Tawm plaws tsev mas nws ua tus hluas hluas kawg nkaus li, mus loj leeb rau qhov ub qhov no xwb, koj txhob hais, yog koj hais thaum twg ces sib ntaus sib ceg. Me nyuam muaj mob muaj nkeeg, koj hais tias kom coj me nyuam wb mus nram tsev kho mob tej, mus ces nws ntsab nkaus nws lub xov tooj xwb, nws yeej tsis xav hais tias yuav los pab koj npaj me nyuam tej ntaub tej ntawv, yuav los pab koj npaj me nyuam tej khaub ncaws tej diaper tej li. Nws tsuas yog ua tus khwv khwv es mus nyob kiag tom taub hau tsheb es hais tias ntsia tsheb tsuag tsuag, yog koj ua qeeb rau no ces khaws ko taug ko taw mus koj xwb. Yus mas ntsej muag twb tsis tau laib ntsuav, kaus hniav twb tsis tau laib tshuam li, los me nyuam quaj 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 tsis yuav leej twg li thiab. Koj thiaj mus ntshiab me nyuam tej khaub ncaws tej tag, koj npaj me nyuam li khoom tej tag, ces yus tus txiv mas twb leej tsheb tos yus ib zag ib zag, cem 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 koj ces koj ua ib siab muab koj cov plaub hau qaws tsuag tsuag, ces dhia mus doos tsheb lawm xwb. Mus txog ntawm tsev kho mob ces koj tus txiv mus qhaib tes qhaib taw zoo zoo pw saum tsheb es hais rau koj hais tias, mus ua tsuag tsuag los na, ua qeeb khaws neb ob niam tub nrhiav tsheb neb mus tsev neb os, kuv tsis tos neb os no ces kuv nim mus khiav khiav ntaub ntawv tej coj me nyuam mus ntsib nais mom tej tag, los txog tsev los nws yeej kov nws lub xov tooj xwb. Nws twb tsis noog ib los hais tias es me ab mob li cas, me ab nws thooj li cas, zoo li cas xwb, nais mom hais li cas xwb, tsis noog li os. Nws hais tias kuv lub xov tooj nyob twg, koj muab kuv lub xov tooj rau qhov twg, nws tsuas noog nrhiav nws lub xov tooj tib yam nkaus xwb. Tham hluas nkauj los tham loj npaum li ntawd, tsis ua liaj tsis ua teb ib hnub kiag li. Kuv niaj hnub caum niam pog thiab txiv yawg lawv mus ua liaj ua teb ib hnub tsaus ntuj los txog tej hnub los pom ces nws pw nws tsaug zog zoo zoo tau txaj xwb, ho tej hnub los txog ces tsheb pawv nws pawv sov nws twb mus tham hluas nkauj rau rooj teb twg lawm. Niam pog cem cem txiv yawg hais hais ces ua tsis tau li cas, lam nrog peb mus teb ib hnub. Tiam sis mus txog tom teb ces kuv niag txiv twb tsis ua teb li os, nws mus nrhiav qhov chaw os muaj muaj xeem nyas internet ces nws mus kov xov tooj tag li tag li xwb. Kuv seb seb lub neej li no kuv dhuav tshaj plaws li. Thaum no kuv pom tau hais tias nws no nws yeej tsis khe kuv tiag tiag li, nws ua dab tsi los nws yeej tsis saib kuv li lawm. Ces kuv xav hais tias ua neeg nyob na, nws tsuas yog zoo li kuv, kuv tsuas yog zoo li nws xwb. Nws ua hluas nraug tau, nws ua loj leeb tau, nws mus rau qhov ub qhov no, kuv los yeej ua tau ib yam thiab. Kuv pib rov qab los tha khaub peeb zoo zoo nkauj, nrhiav yuav tej cev khaub ncaws zoo zoo phim phim yus los hnav. Ces muaj ib hnub kuv mus ncig tab laj na yom, kuv ho mus pom nws thiab nws tus hluas nkauj sib tuav teg hais lus luag ntxhi, nim saib khaub ncaws rau ub rau no, kuv chim siab ceev ceev, kuv mus ces kuv muab niag hluas nkauj ntaus ib ntsuav pias, ho kuv muab nws ntaus ib ntsuav pias ces ua rau nws tsis txaus siab, nws kuj muab kuv ntaus ib ntsuav pias, kuv vau kiag rau hauv av ces nws cem tau teg nkis rau kuv. Niag hluas nkauj los muaj muaj plhus thiab, nim los hais rau kuv hais tias, niam laus, koj ua li no rau kuv mas kuv tsis txaus siab li. Koj ntaus kuv lawm li cas los kuv poob ntsej poob muag lawm, kuv yuav los yuav koj tus txiv los ua koj niam yau kom tau li no. Ces kuv tus txiv los tuaj tuaj nws tog thiab. Kuv tus txiv hais tias, kuv tau niam yau mas yog vim koj na, koj tsis txhob tu siab tsis txhob los hais kuv, nrog koj muaj muaj plhus koj tsis nyob twj ywm tim tsev, koj ho tuaj muaj plhus tej no ces zaum no tau niam yau tiag tiag lauj. Thaum no ces kuv tus txiv no cia li coj hlo nws tus hluas nkauj coj los yuav lawm tiag tiag. Kuj ua rau kuv no chim siab thiab mob siab heev tshaj li. Kuv muab coj los zaum xav xav, kuv thiaj li xav hais tias nws zoo ib yam li kuv xwb, poj niam txiv neej los muaj xim ib yam nkaus xwb. Es kuv yuav thev nyob lub neej niam hlob niam yau ua dab tsi? Ua cas thaum kuv tseem hluas li no kuv tsis khiav mus ua ntej? Kuv tseem muaj ib tug me nyuam xwb es cas kuv tsis mus ua ntej? Kuv muaj ob peb tug me nyuam ntshe kuv yuav mus tsis tau lawm. Kuv xav xav kuv ua laib hlo ib siab hais tias lub neej no kuv tsis nyob lawm, yog kuv tus txiv yuav coj lwm leej lwm tus los nrog wb ua lub neej thiab, es peb yuav nyob peb leeg ua niam hlob niam yau. Kuv lub neej kuv hluas tag npaum li no, es kuv yuav them ua niam yau ua dab tsi? Yog kuv mus rau yav tom ntej ntshe kuv tsis yuav mus ntsib ib lub neej zoo dua no. Kuv yeej tsis kub tsis ntshov tsis chim siab tsis ntaus kuv tus txiv li. Kuv khaws khaub ncaws npaj tog xwb. Kuv tus txiv no coj kiag niam yau los lub qhov rooj sab tom ces kuv nqa kiag kuv tus me nyuam thiab nqa kiag kuv nab khaub ncaws wb tawm kiag lub qhov rooj sab tom no mus lawm xwb. Niam pog thiab txiv yawg kuj cem cem wb ob leeg. Kuv kuj hais tias kuv tsis nyob lawm, yog nws yuav coj ib leeg los ces kuv xum ua twg tawm. Ces kuv kuj mus kuv lawm xwb. Ho nws ces zoo zoo siab tau niam yau los puag khov kho huv xub ntiag lawm. Kuv khiav mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob ces txiv yawg thiab lawv kuj coj tau ob peb leeg kwv tij, lawv kuj rov qab tuaj hais kuv, tiam sis kuv kuj ua tus tawv khawv hais tias kuv tsis mus lawm, lub neej no kuv yeej txaus txaus lawm thiab. Yog nws twb yuav tau ib tug niam yau los lawm ces kuv yeej tsis mus, ho yog yuav kom kuv mus ces kom nws hloov nws tus kheej thiab nws yuav tsum xa nws tus niam yau ntawd rov qab xwb. Lawv hais tias ua tsis tau li ntawd me nyab, twb yuav los lawm, yog ua li ntawd ntshe yuav poob ntsej poob muag thiab yuav puag kev kwv kev tij tej. Lawv tsuas hais npaum no xwb ces kuv hais tias yog li ntawd ces kuv ua tus tawm, kuv xum tawm es nej tus tub ces hnub no kuv ua tus ntsauj no ces hais kuv niam kuv txiv lawv hais kuv los kuv yeej xav hais tias txaus kuv dhau lawm. Kuv tsuas chim siab hais tias kuv tsis yuav ces tsis yuav xwb no ces kuv tus txiv wb kuj tau sib nrauj tag lawm. Tu siab tshaj plaws kuv ib tsoom niam laug niam hluas, ib tsoom ntxhais Hmoob, yug los ua ntxhais Hmoob mas poob peev tshaj plaws. Kuv no mus yuav txiv rov qab los txog koj los nrog koj niam thiab koj txiv lawv nyob. Nws yeej tsis thooj li yav puv thaum ub es koj ua ib tug ntxhais hluas nkauj nrog lawv nyob lawm. Koj rov qab los koj yeej tsis los koj ib tug kheej, koj yeej coj koj ib tug me nyuam los thiab ces tej thaum lawv nyiam koj los lawv tsis nyiam koj tus me nyuam. Muaj muaj kev tu siab kawg nkaus li, nyob nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Qee thaum nyab lawv cem mas lawv cem twm yug thiab ua dab tsi los ua twm yug nkaus nkaus xwb. Ua tej thaum yug twb tsis paub nyob tag. Kuv niam thiab kuv txiv kuv cov nug lawv ces yug yog lawv li lawm, qee thaum lawv kuj ntshai tsam yug tu siab, lawv kuj tseem tsuag yug ntsej muag qho me ntsis thiab. Tiam sis nyab lawv ces lawv yeej tsis ntshai yug tu siab, lawv cem yug tus nug, lawv cem pib nkaus rau yug xwb, ua rau yug nyuaj nyuaj siab. Kuv muab xav hais tias yog kuv nyob ntau, ntshe kuv tus nyab thiab kuv tus nus lawv tseem yuav sib nrauj thiab, es kuv lub neej twb puag lawm ces xob cia lawv lub neej puag, es cia kuv xum khiav mus nyob kuv ntshe yuav zoo dua. Kuv tus me nyuam nws kuj tseem tsis tau loj loj kiag li, ces kuv kuj tau thov kuv niam hais tias kuv thov faj kuv tus me nyuam rau kuv niam zov ib nyuag ntu es kuv yuav mus nrhiav hauj lwm nram nroog ua, es yog hnub twg kuv tus me nyuam loj nkag tsev ntawv lawm ces kuv mam rov qab los coj kuv tus me nyuam es wb yuav mus nyob wb. Kuv niam kuj quaj quaj, kuv niam thiaj li tau hais rau kuv hais tias, zoo li no mas me ntxhais, Hmoob lub neej ces ib tug ntxhais yeej tsis muaj nuj nqis, es niam no thiaj li hais rau koj hais tias yog ua tau los rov qab mus ua vauv lawm. Kuv tu siab tshaj plaws. Qhov ib mas yog qhov uas kuv xaiv yuam kev los yuav kuv tus txiv es kuv lub neej tsis zoo li siab xav. Qhov thib ob uas kuv tu siab mas yog vim kuv yug los ua ib tug ntxhais Hmoob. Hmoob ib txwm coj thiab ua yam li hais tias ib tug ntxhais no tsis muaj nqis. Qhov tseeb, koj yug tub los koj yuav tsum mob plab yug, koj yug ntxhais los koj yeej mob plab yug ib yam nkaus. Ua cas peb Hmoob yuav muab tej ntxhais no saib qeg ua luaj? Tej tub ua yawg nrauj es nej twb saib taus, ua cas tej ntxhais ua poj nrauj es nej yuav saib tsis taus li? Tu siab tshaj plaws os peb ib tsoom ntxhais Hmoob. Kuv lub neej tam sim no kuv kuj tuaj nyob nram nroog ib leeg, kuv kuj nrhiav tau ib nyuag txoj hauj lwm thiab kuv rov qab mus kawm ntawv ntxiv. Kuv kuj yuav muab ob peb lo lus faj mus rau cov tub hluas ntxhais hluas hnub nyoog tseem me me tam sim no. hais tias cov lus uas kuv yuav faj rau nej no, tsis yog hais tias kuv no txawj txawj ntse ntse es kuv yuav los qhuab ntuas nej, tiam sis kuv tsis yog muab kuv lub neej coj los ua txoj kev kawm qhia rau nej xwb, es kom nej tau kawm tau paub hais tias zoo li cas. Xaiv txij xaiv nkawm xaiv kom zoo. Koj txhob cia siab heev hais tias koj tus hluas nraug, koj tus hluas nkauj uas koj tab tom tham tam sim ni no, nws yuav zoo thiab nws yog koj li kev hlub tiag tiag nawb mog. Nws yeej tsis yog kev hlub. Hnub nyoog tseem hluas hluas li no ces xeem ntau ces yog kev vwm xwb. Koj vwm vwm ib nyuag ntu ces nws yuav dhau lawm. Kuv qhia no tsis yog kuv khav theeb thiab khav txawj khav ntse, tiam sis kuv ntsib dua ntawm kuv lub neej los kiag, es kuv thiaj vam thiab cia siab heev hais tias kuv lub neej yuav ua tau ib txoj kev kawm rau nej cov tub hluas ntxhais hluas txoj maim nim no thiab. Es lo lus twg zoo los nej kuj muab khaws cia, qhov twg tsis zoo los nej kuj saib kuv ua xwb es nej txhob ua li kuv ua thiab. Tsis tas li ntawd los kuv lub neej no kuv kuj thov txim, yog hais tias niam pog txiv yawg los yog cov txheeb ze nej tuaj hnov lub neej uas kuv muab tham tawm ntshe nej qee leeg kuj yeej paub hais tias kuv yog leej twg, kuv tus txiv yog leej twg. Kuv tsuas yog muab tham rau saum huab saum cua no xwb, kuv tsis tau muab nej lub npe los nej lub xeem coj los hais tawm. Es yog muab hais sab rau nej ib tug twg los kuv kuj thov zam txim thiab. Ua kuv lub neej tam sim no kuv kuj yeej tseem tsis tau paub hais tias tag kis yav tom ntej es yuav mus xaus li cas thiab. Tiam sis kuv kuj yuav muab kuv lub neej uas dhau los no ua ib txoj kev qhia rau kuv, thiab kuv kuj muab kuv lub neej share rau nej kom nej tau nrog kuv muaj ib txoj kev kawm thiab. Es ua neeg nyob ces ua li tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias ua neej taws tsau tsis pom tom ntej, nej los ib yam nkaus, kuv los ib yam nkaus. Es ntshe nej qee leeg mloog kuv zaj neej neeg no tag, ntshe nej qee leeg ho xav hais tias ua cas kuv no tsis mus ua kuv tus txiv, ntshe kuv tus me nyuam thiab kuv wb twb tsis ntsuas no li no. Tiam sis qee leeg uas txaus kuv tshais khau no nws yeej nkag siab kuv thiab, es kuv kuj thov ua tsaug ntau xwb. Yog li ntawd kuv ib tsoom mloog sawv daws, kuv kuj muab tus niam hluas no lub neej coj los tham xaus li no lawm xwb. Es kuv kuj thov ua tsaug ntau ntau rau tus niam hluas no thiab uas nws kuj cia siab muab nws lub neej faj tuaj rau kuv tham. Thiab tsis tas li ntawd kuv kuj thov ua tsaug ntau ntau rau nej ib tsoom mloog sawv daws uas nej kuj nkag los tshawb nqa kuv ua ntu zus, thiab hnub no nej kuj tuaj koom kuv zaj neej neeg no thaum pib txog thaum xaus no thiab. Es kuv kuj vam thiab cia siab heev hais tias lwm zaj los nej kuj tseem yuav tuaj tshawb nqa thiab koom kuv li neej neeg dab neeg txuas ntxiv rau yav tom ntej no yom. Es nyob zoo, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj. Ua tsaug ntau.